Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Jadi Hair Gutran. Saya ingin menuturkan cara mengasah pisau menggunakan plat baja. Ini plat baja, ini amril ya. Ini minyak, ini singer ya, nggak apa-apa, sama aja. Minyak tanah pun nggak masalah. Ini mata pisaunya, kita lihat dulu posturnya. Ini kan posturnya dia seperti berlubang lah, bergelombang lah, ini bergaris lah ini ya. Kita bisa gunakan amplas untuk meratakan bekas gelombang ini, meratakan seperti ini. Kita amplas, terus kita amplas. Nah, kira-kira pokoknya rata, udah rata. Kita kasih minyak plat bajanya, kita gosok seperti ini. Kurang lebih gosok seperti ini buat menghilangkan bekas amplas tadi, bekas amplas. Kurang lebih 5 menit. Kita lap, kemudian kita ambil amril atau sekur, oleskan di sini ya. Sudah itu kita gosok lagi. Gosok kurang lebih 10 menit. Di dalam jarak 10 menit itu kita kasih oli seperti minyak. Kita kasih minyak, bisa oil bukan oli, minyak. Gosok seperti ini bisa, piring ya. Gosok seperti ini bisa, kita kombinasi aja terus seperti ini terus, nggak masalah. Seperti ini 10 selama 20 menit itu kita bagi-bagi seperti ini. 2 menit ke depan, 2 menit putar ke sini, 2 menit terus, seperti itu kita kombinasi. Kalau kira-kira ribet menggunakan tangan, susah atau licin, kita buatkan dudukannya seperti ini khusus ya. Nah, pas kan buat dudukannya gini, jadi kita nggak perlu susah-susah. Jadi yang kita tekan ininya, yang kita tekan ya, seperti itu ya. Ini yang baru saya asah. Yang ini yang barusan tadi kita asahkan. Ini yang udah saya asah ya, contohnya ini udah halus, udah nggak ada kelihatan garis. Ini dikemungkinkan selama 20 menit kita menggosok itu jaminan jos tajam. Oke, terima kasih. Itu aja dari saya, Jadi Hair Gutran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.